pakiningwan istorya ng rapi aniyang ginatangiyang menibat king Saudi das naring misis na at iniyang lalaki ing magpakamate aisip ng rapi king waning baril na ding awsandang pikbong tsaka ne tinutok king busbus ng arong ot apan sinana damdaman day ngakbong o ta dimandareng illegal possession bela ka na namo king ilog niya ume karin niya pa'y lumod baneng agad mate lulundag ne sana king baboning tete o neng aisip na e abiyasang kawe minuli ne naman ing magpakamate karin iya mikulong king karet lang bale at saka ne kingwa itang 29 biyasang gamita na baniyang agad mate aniyang akwa na neng may sabing pataram isaksak na nesa ketang kayang batal ot apan sinane katmuyang kalawang nung may impeksyon niya gumastos siyang dakal king pali ng buntok linwalya king dalan ing Philippine rabbit saktuyang daratang sagananan esa panyanggad mamisan ing buisit arabit pinorbayang wanan saktong sakto naman lalabas hiyay biki at making kabalbon at nepang kaseksi nganak ko yang rapi at tuna kageti likwan na kapamon ng atsuta Saudi inisip ng rapi rape na niya ibiki paniyang miparusan ketang death penalty o nenging masakit kras ne palang biki yapaing menagkating hotel kang rapi kay batning ligaya tikmandang maniyaman ing magpakamate minuli ne naman pangaras na bale miniyarayang awang isip-isipa na ing dapat ng gawan tinali neng lubit itang kayang batal tsaka ne sinabit baboning bubungan saktuyang lulundag niyang bigla deng awsan nanak ko yang rapi atin kang long distance kelaganeng agad lubit king batal na tsaka ya kinuldans malaguang tinipa aniyang sagutane itang long distance na ing mamawos pala ing misis ng sinta nga naning misis na ako inirapi paniyawat keng tawad ing kakong sarili enak kami mimwa ala ng maliyari pangaratang kuken gawa katang baby mesayayay rapi king aram damana muli nakakeni nga naking misis na ing dewa mukha ko akalingwan ko na panong miragdagan ding aduang anak ta malagwat salita dintang ning misis na ketalapang dalan mi pangawol na la keng sobra ng tula mi paglips to lips la aputot ne dila irapi balboa delare hospital ing kalulong rapi ene makapangan